Tini 12 December 2022 wo Bru Displaced Youth Association ni ong ye kenoi issue no tui ye press meet khlai ha. Issue kehama khe bung ha Tripura sorkar Bru IDP ni sahka wo resettlement hama la tongmo no khakchangmai ya ong ye. Issue kenoima khe bung ha 11 location select himba saikhouhpai ye tongmo ma Tripura sorkar bai signatory rao boilaimo zaga, aro ni bsing yo five location khe bo cancel khe ha hing ye Kanchanpur subdivision ni district magistrate ni dei yo khna ha. Arpho abo confirm de confirm ya pho sisouh ya. Joto takhu rao no phoing kaham, tini yo chung Bru Displaced Youth Association ro press meet khelaima phai ou. Tini yo chung press meet khelaimo ni main two reason tong ou, two issue tong ou. Number one khe chini taoh khe taoh wo Tripura sorkari chini IDP rao sahka wo resettlement step haba la tongmo, chung abo no khakchangmai ya. Hing khe second khe, chung 11 location already selected khe ye, Tripura sorkar bai hing khe chini signatory rao boilaimo. Abo no five location khe chung mkhu bai khnamo dei khe, cancel khe ha hing ye chung SDM Kanchanpur ni sing yo chung khna ou. Hing khe abo confirm de confirm ya de abo pho chung sisouh ya. Are pho chung abo no khna ye chini IDP rao betha khe, chung chini life ni matter, chini future ni, chini generation ni matter baoh ye chung betha khe uanamo ni tate yo se chung tini yo press meet ma khelai ou. Hing khe, lai thanngnai 2020 16 January yo four corner agreement ong ou, four corner agreement no chini Tripura sorkar hing khe Mizoram sorkar hing khe central government hing khe chini camp ni leader signatory rao, brao aboro boilai ou, boilai ye permanently chung no Tripura tongma hing no Tripura sorkar pho no accept sao ha. Hing khe chung abo jodi abo agreement pai ye chini joto camp manang ni brouh abo agreement no, abo no news no decision no khna ye chung betha khakchangma tong ou, ma mi khe chini bosuhu chung camp wo chung suffering, chung bosuhu nosto, chini generation nosto ong tongmo le taoh le paithaoh nai ha hing ye chung abo no chung asa khe ye chung highly expectation khe ye chung abo no betha khakchang ye no accept khe so ha chini camp ni IDP rao pho. Hing khe abo dei no central sorkar khe chung no IDP rao no settlement khe ma khe 6 month ni deadline ri ou. He abo ni tate no 6 month thaohsi ya, taoh wo to are pho abo kchama jara wo gbangma pandemic problems ong thanng baoh ye, abo to chung understand khe ou. Hing khe abo dei khe lai thanngnai years ching khe Tripura sorkari 11 location no selected khemo location wo start khe ha samung. Hing khe start khemo ada taoh khe already Bandarima, hing khe Haduklau, Waimbukchara, hing khe Bongopha, hing khe Kaiskaupara, hing khe taoh wo lastly Kalajari. Aboro already location start, resettlement start ong tong ha. Hing khe aboro wo number one point samchumo khe, boro wo chung brekhe aboro location no start ongphi, chung brekhe satisfied ong ya ongphi. Hing khe, for example, romdi, taoh wo Haduklau wo khe already chini signatory rao bai Tripura sorkari khe aboro 500 family tongma naima hing ye boilaipaimo. Hing khe aboro already 300 family re aro thanng settle ong thanng ha. Hing khe settle ongpai ye tre 200 family khe skang Mizoram sorkari chorai banao khe le khinomo hing khe aboro Tripura sorkari chorai banaomo pho tong ou. Hing khe aboro tre split rao boro camp sing yo tong khou. Hing khe je original rationing le aro thanng no settle ongpai ha. Hing khe tre second phase le tini ongnai de ong ya de, taoh wo maha si khupor kaham khe chini thing souhphai ya khou. Hing khe logo proja le boro camp wo borsi borsi tong ye, taoh bai khe chung 1997 ching yo chung ro camp wo tong bimo taoh wo 2022 ka tha ha, hing khe boro chini almost 25 years ka tha ha boro chung camp wo tong ye. Hing khe chini bosuh generation nosto ong thanngmo no chung pho nathi ni kutai skouh mchu ha hing ye logo proja le bo no daiphut khe resettlement se mchu ou. Are pho tini krung ri ye abo je left out family 300 chouh se ma thanng khou, tre 200 le boro camp wo se buju kroi khe khatong song ha khe nouh huhsih khe ma tongpai ja khou. Hing khe brao le tini krung ri ye sorkari ni ching yo mphuh wo second resettlement, second phase le mphuh wo start ong nai, tma ong nai, tini khupor kaham, tini khnai samo ha khupor kaham abo dei khe mai somo kroi khou. Hing khe abo dei khe omo ni tate yo same tre location wo pho nai di, like, Kaiskaupara, Ranipara, hing khe Kaiskaupara pho chini ro camp ching yo gbangma list rinai tong ou brao aro Kaiskaupara tha ni hing ye khe aro Kaiskaupara ni ching se kaham khe aboro para khor ni brouh no se tini krung ri kaham khe settlement khe ya khou. He abo omo ni tate yo boro camp ching yo je ro Naisingpara camp, Asapara camp ching yo je aro tong ni hing list rinai rao pho brao tini krung ri kaham khe thanngmai ya khou. He abo ni baoh ye chung number one wo, Tripura sorkari chini location je haba lamo abo no chung satisfied ong ya, abo dei khe brao haba la tongmo ta tei yo. Abo dei man chung chini problem no sa thanng khe bo video bai chung pura sapai mai ya, are pho nrao je sasu bo chini camp ni issue wo nai tongnai rao le chini bo suh problem sa pho nrao mchinai hing nrao joto no asa khe ou. Hing khe second khe bu, Tripura sorkari chini location, 11 location wo already central sorkari, Tripura sorkari hing khe chini leaders rao boilai ye abo location select khelaimo no five location khe cancel hing ye khnamo, khna ou. He abo khe chung Mizoram wo chung tma thanng chu ya, ma mi khe Mizoram wo khe skam rao khe district khong wo chung no toing ya, Mizoram government khe. Hing khe chini Bru khe jodi se skang ching yo minority tong, chung khe being jati bai oppress khemo se, chung Mizoram ching yo mangbo ma khai, abo le ang detail khe sa to nang si ya. Ma mi khe chung je thing zaga wo being slái backward ongmo ta tei yo chung khe grumha rumha khe ye chung pho chini zaga bano joto suh chung, aro chung school nijer khusa nai, chung nijer chini bsa mtoi no phrung la nai, abo dei khe chung chini, chung nijer development khe la ma chung ba se chung Mizoram phelao mai ya, chung para ktor kha tong ba ye. He abo mon ta tei yo Tripura sorkari skang ching yo chung no 11 location no bo North district wo besi ba khe abo 11 location pho tong sing yo, tre tre phathar wo sachouh se. He abo dei khe ongphi ye Tripura sorkari le tma ni abo tini yo skang boilai paimo location le tma ni tini le cancel khe phi mi. Hing khe bo le totally confirm de, confirm ya de khe chung written bai khe mai so ya khou. Are pho tini yo chini sub divisional magistrate Kanchanpur se bung se, bini mkhun ching se bo baihkhouh tong ha hing khe, abo le boi bai phung thanngmai yo hing ye chung khaphang wo betha uana chinta khe ma tong ou. Ma mi khe chini Bru le minority se je thing pho, je thing zaga pho chung le backward se. Are baoh ye chung le ksai kming khe chung le tre zaga district area wo, South district, Dhalai district, taoh boro bangma tong ou abo location thanng naimo, aboro nrao no ang sa khnari mchu ou. Santir Bazar, South district, hing khe Korbouh, Gomti district, Gandachara, Dhalai district. Hing khe boro Dhalai district khongnoi yo chung no se baoh ni choung tong ou chung no. He are baoh ye chung bo no Tripura sorkari bodei khe skang wo le chung no kaham khe bo 11 location no pah ha, accept ongpai pah ha boisao le boro tui ni hing choungphaimo taoh wo le tma ni brao ni mind le, brao ni mindset le tma ni spo majama factor tong ye majama so ongphi ye brao ni bkha le slái tha nang mi. Hei, chung le abo no, chung pho chung wo, Bru Displaced Youth Association ong ye, chung waiha pho bodei khe press meet ma khe ya khou chung. Hing khe waiha pho sorkari ni against wo chung movement ktor pho khe ya khou. Chung keha ni against wo press meet pho bodei khe khe pho khe ya, hing khe to chung press meet khemon pho chini future nosto ongnaiha, abo no chung uana ye chung press meet ma khe se. He, are baoh ye chung Tripura sorkari no sung chumo le, lai thanai yo chung bo 11 selected location no chung boisao le phi ye, tma jama reason ma Nagarik Suraksha Manch bai de brao no pressure rem de, ya khe Mizo Convention bai pressure rem baoh de bo 11 selected location no five location no ba cancel ma khe phi abo chung sung ou. Hing khe jodi se bo chini 11 location selected khemo no bo five location cancel khe ya sing khe chung bo ni against wo chung strong agitation ma khe nai, chung movement ma khe nai, nang khe chini thui pho ma ri khaoh nai se, taoh le. Chini IDP rao waiha pho baihkhlai ye road block pho purbe ni khe being jati nuhmo dei khe chung khelai mai ya khou. Are pho bo location no se chung no tui ya sing khe chini IDP pho nang khe thui pho ri nai, nang khe jail pho ha nai, je pho khe nai, nang khe road block khe nai, nang khe indefinite hunger strike khe nai, nang khe Delhi ni Jantar Mantar wo thanng ye chung mai chá ya ye Parliament House wo chung agitation khe nai. Are baoh ye nrao joto ro, Tripura ni joto suh indigenous tribe Tripurasa rao no chung bai thangmo dei khe nrao no request khe ou. Chini khorang no Tripura sorkari himba central sorkari no bo press meet ni dei khe ye bo chini khorang no ksaih ri di hing ye. Nrao joto no khakchang ha, tre ha, aini kau le bo suh no. Thank you.